Pak, kenapa di rumah kita doang yang turun hujan ya, Pak? Di rumah tetangga kita itu udah nggak hujan loh. Iya ya, di sebelah kok nggak hujan ya, Des? Aneh banget. Ah, aneh banget ya. Mana cuaca dingin banget lagi, Pak. Iya nih, cuaca dingin banget, Des. Pak, itu kok burung hantunya kena air hujan kok nggak pergi-pergi ya, Pak? Burung hantu? Gimana? Kalian lebih sayang ibu atau ayah? Jawab di komen, yang skip pasti anak haram. Itu Pak di situ. Oh, pantes saja. Hah?